KTV Kuki Program Pu Ngulkhup Studio makaina noiya kalsonna a kinei in hiche kho hi ipi ti lamdol a hung kisatna, ipi tabang history ana nei u ham ti chu amasa in het diu hintin. Kei hi kahi le, kamin hi Thanggin, Chief of Songkong kahin. Ahinla hiche Songkong hi 1960 ti vel in kapu, keipu, keimin lopa Jangkhothang chun ana sat ahin. Tuni chan geiya hi khatvei hi gal lai in ana kiche doh in. Hiche kho sunga hi na kivaihop dan u, na kimanchah dan u neokhat hiche media mangcha hi nahin sei thei diham? Tua hiche lai kho kimanchah dan hi ahi a le na. Ipi ti ti diham, tua hi ache planning foundation hung kibol pan ahin na. School phatechan hin sem dingin thinglhang khoa, chutah le tui neh phatah hin sem ding, playground hoitah hin semdoh ding, lamlen, tua PMGSY chi pen hi hoitah hung lut ding le, agam a hi farm bol ding, ahung cheng jouse hin hiche farm chu keima in hetpehna register ti tabang kabolpeh a, mi jat dang hilou na. A farm lei lentah a kibol doh a le hiche chu service nei sanga thupi jo ahitan na. Eiho thinglhang mite dinga leiset umlou a hi mihing hi koima sum le pai jong mu theilou, pansahna jong aneilou jeh in gam leiset hi ti hi ahung cheng nom u le nao jouse insung toh hin kitoh a, achennau pari khat katheipoi, pari ni katheipoi, farm lei abol doh pau hi, keima chih min hetpehna kanei a, agam hi koiman asuhlohpi talou ding, ama a hiding, kihol tah a mihing achen ding ti hi, kei ideology kiti le, kei lunggel, kei phatsah dungjuiya tua hi foundation kipan ding ti kasei nom e. Aum lheh jingin, ikihoulimna hin jong chu anom lheh jingin, ahile tunia hilai khosung program a kina hung lha, chukit jongle hitabang kho hi iti sei diham, keihon jong kajah uva nin kou uva hi kei hin naicha dinga kagel in kahung hin gamla kasa mama jingin. Ipi ti sei diham, the ending kiti le kilom hih in, lampi jong ahel mama jingin ahijongle hitabang mun gamla, mun hel a hita khochen, kho nasah u hi kagel a le kahin pachat lheh jing sang. Ahile tuni chulai program a hung kalsong ho jouse chunga hi achat le ho hih in, akoi koi hita jongle amaho chung cheh a hi ipi tabang kipa thu nasei nom am nahin seipeh uvo. Kipa um e. Hitabang hi nangho ISTV ho chunga jong kakipah in, TV chunga hi kipa thu kasei in na. Chujongle program a hung tucha becha kiti lang khojet khovei kahiuvin. Kong le bel ho jeng jong hi amahon ahin kipoh uva. Ahilou le Lamka langa chol le nanga hung ho jong hin bahara hi kisei talou ahin na. 5000, 6000 gari thao ahin suna a gari jong kisuhset thei amaho hi ngailutna jeh a hung kalsong ahiuvin na. Hicho hi aboncha chunga hin kakipah soh kei in. Chujongle chief guest kikou ahin, SO Thangminlen ahin, chutah le tua Ibomcha na, amaho loi ahin, DI pa ahin, MDC pa ho ahin, amaho jouse jong ingailut lou uva le chun hung lou diu ahin na, amaho chunga jong hin nasatah in kipa thu kasei in, loi le pai ho hile, chutah le khomipi ho jouse hihen lang, nu le pa te ho jouse jong le hiche program a kan thei tah a hung ho, kenga kona hung tu jingkah hin dal a, bu le me hung hon a, sa hung sem ho jouse chunga jong hin, kei kipana sangtah, hiche ISTV nangho interview thu a hin, ken jong amaho chunga hin, nangho chunga toh, abonchan ken kipa thu kahin phong e. haosa, Semang kho jong hoi in. Guitan ho in vangkho vaihom mano e. Min ngailu jang thang hen o, Chungmang pa vangbohna jalin ilhung tauve kum 100 lhinna centenary. Ale, ale. Tua hi, Chief Guest pa in ball hi, kick off in ball, ball mun ti hoi se, mun ti hoi se, chu pha le hin, ground sung a lu hin tin, player hi te ni ta mun ti ta, tuna dia so si si to, kick off ni ti tai. Okay, come on. Chalo, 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 chalo. Khatam, khatam, khatam. Mun ti ta tin, ta ka la ni la. Ta ka so so ni. SO team langa captain pa Lamjoi. Jong ground langa te. Ground langa te. Tun Songkong keeper pa in apehdoh in ahile Songkong lang goal hampa changin an le peh le tun second pa in apehdoh kit tan ahile 22 a Muldong lang in an pehdoh kit, 22 te chang kit tauvin. Tun Songkong te chu mi ni chu akichu hon thim thim in ahile 21 a Muldong pa in achudoh kit tan, tun Songkong lang chang kit tan apeh le. Apeh pil jep in ahin aloipa in nomtah in ana kihoi in. Tun 10 pa chang kit tan, Muldong lang in pehdoh kit in ahile Songkong lang nu goal hampa chang kit tan, tun Songkong lang a 15 pa chang tan, tun 8 pa in achudoh in ahile, 8 pa achudoh in 16 pa le choh kit tan. Tun 1 pa in apehdoh kit in stopper pa, Songkong lang stopper pa in apehdoh kit in ahile 16 Muldong pa achang kit tan. Songkong lang ho achang kit tan, Songkong lang ho achang kit tan. Tun 22 pa chu ana kisep lhu in. Songkong 1 pa toh Muldong 22 pa chu akitah tu hon a lhu hon in ahile a ball hon chu out langa lengdoh tai. Mipi ave jong atam mama in tuni play chu anom mama jingin. Ahang alet jingin, anop lheh jingin. Tun, nanop na avam? Nom mama. Nom mama le, halat jo. Lo pha jam lo pi la. Mol la jao lo, lo la ki lo pha te ki la. Mol hin hol te, ha, mi mol. Hin hol bo, mol kan hol te. Kei la jo me, kei la jo. Hoi cham. Hi ho na. La ho di lo le. Mi hung ei kisel te. Lang kan ve de gam. Lang gam lo na. Lau khat ga ho. Ka jao phat e. Ka jao. Asi, asi ni kong kitol uvin. Ka chi ta ve. kati le na hat na ve. Bye bye. Ta, kila ta. Spring break a jong chu tam e.